sini media takhur songno kini o jorawo jono logirman bagai seng tabuk tongo Abangbari hinjago o area Abangbari bisi hingke Abangsara under Julaibari ST assembly seat kelai obo o jago seng tini dur to dur khaijongo tini 3 tarik 26 January dino seng chin logio jato siklarok tongo chin logo tini kai buri rok khaimalia abo borok onyo jago khai tongo kai bubagaran ni dagi jangmung je joto nogo thangai nogbung brum o kubi kuthar kokthai na chini je one last fight survival ni bagai je kokno birna bagai siklarok kha thonjak tei chongmari botai bisi din krei aboni bagai joto na kha thonai no samtang tongo abdi haiki no Julaibari bo kaham sang soli tongo engkai je nai tongnai Julaibari ni tako bukurungno chung koina musungo chino norok chungmai baksa kurungmano chono logiri phaimano norok logiri namu sungkai jani local area ni leaders rok bai norok kurungdi engkai chungbai contact khaidi chung bodina Delhi no chini program tongo kwbangma bisi wise bung tongo June wise ung tongo aboni bagai norok no chung koimung yafaru hambai।